Kuni niphai pho arni Manja Rongpirbi Rongpi along klam along BJP asong along kachingbedun amei pamanpon. Bangso ahut Lumbajong Large Size Multipurpose Cooperative Society Chairman Jameson Ronghang pen klemrapet arisangho atum jasemet APHLC Dhansiri CC Dihin Chunbang Francis Ingti lapen arisangho atum bangso kachingbedun amei along BJP along chepa-okdun. Bangso kachepa-okdun amei along Lumbajong Large Size Multipurpose Cooperative Society LAMPS Chairman Jameson Ronghang kachepatirpipon along kadokave bang 300 Congress kekroi arat atum BJP along chingbedun rinti. Mei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kachetongdun along APHLC Dhansiri CC Dihin Chunbang Francis Ingti kejapon along kadokave don 70 APHLC kekroi arat atum BJP asong along chingbedun rintilo. APHLC Dhansiri CC Finance Secretary Francis Ingti lapen Lumbajong Large Size Multipurpose Cooperative Society LAMPS Chairman Jameson Ronghang alanglitum ahin pen pherangke athengno klardak alamthe thanpon. Aphrangsi ke Karbi aphan, Karbi arat aphan birta kipi atum akorte atum aphan an neli kachoro kardom pipapranglo. Pini nelitum dak Rongpirbi mate Manja havar along Janata Party BJP along kachepa-okdun nangkok athe ke lahelo. Nelitum arong adim lake non amat ke nelitum kota along vangvelang, rong isi ta. Lasi CEM sir abang aning keme pen alangli Karbi arat aphan akejoi pen kota piponbomlo, lapen ako kelongle an atum aphan tame piponpo pu alam pensi dak nelitum tame longlelang, kota longlelang. Pusi nelitum tame sarlong dun lonang, itum ta kota longlelang apot kachepalongdunji aphan itum ta kam klem lonang pusi pini ke BJP along chepa-ok. Ko-an tik dak join nang? APHLC pen adon abang ke don 46. Abangphu bangphi abang ke 70. Nangli APHLC along klembom pi artu sideng iklo? Neli kedambom, keklembom ke finance secretary si neli klembom APHLC along. Tame non abang ke neli BJP along. Ning along do pensi neli lahai akethe keding do pen neli chingvai chingsaisi pini ladak program pathiklo. Lasi kadokave ladak non la Rongpirbi along ta penang an arat atum ke longle apatta kelongle ta dolang. Lasi lahai alongle apatta kelongji aphan lapen development kelongji aphan joike joivan pen ingsamjin atovar kelongji aphan lahai amatsi nelitum sitame dak join nangkoklo. Pini abang ke nelitum kadokave pen Congress pen neli bang 201 la-an abang ke pini pajoin iklo. Lapen APHLC atum ado, alangtum ta bang 100 bak dun pusi pu. Lasi laso ateng pulo tangte bang 301 an dokok pe joining ke Congress pen lapen APHLC pen. Hemprek kehang amen pen methang akhei hejan apran kecharmut rinti, lasi lapuson abang ke nangnelo. Lapen langdamlote longri arlo kachingthur vanji pulo tangte kecharibom asorkar alongsi dodun nangji. Ajat asai amo le klem setame lapen longle apatta le nangji setame kecharibom asorkar alongsi dodun nangji pusi CEM Ronghang pen ningje ponthu. Chairman Jameson Ronghang, Vice Chairman, Marsma tame bang 15. Latum dak BJP party along nangjoin lo, APHLC, Congress pharo pen bang 500. Abangphu bangphi APHLC lapen Congress along chinghosi BJP party along nangjoin. News report, Karbi Anglong Live.